דאָס דריטע קאַפּיטל. חתונה געהאַט. מאָטל בערצעס איז שוין געווען אַ סך גליקלעכער פֿון זײַן חבֿר מאיר רב לייבצעס. בערצל ווײַנשענקער איז געווען אַ פּראָסטער ייִד, נאָר אַ וועלט-מענטש, אַן אויסגעריבענער, וואָס איז דורכגעגאַנגען, ווי מע זאָגט, דורך פֿײַער און דורך וואַסער און דורך מעשענע, מעשענע רערן. אין דער יוגנט איז ער געוואַקסן אין אַ קליין שטעטל, און אַז ער איז געבליבן אַ יתום, האָט ער זיך אַוועקגעלאָזט קיין אָדעס, געשטעלט זיך אין אַ ווינקעלע פֿאַר אַ משרת, אָפּגעדינט אַ סך יאָרן, צונויפֿגעשלאָגן אַ היפּשן קאַפּיטאַל, חתונה געהאַט און אַרויס אין דער דאָזיקער שטאָט, וואו עס קומט פֿאָר אונדזערע אמתע געשיכטע, און האָט זיך אײַנגעפֿירט דאָס געשעפֿט שטיל, נישט געפֿלויגן באַלעבאַטיש. אויף די עלטערע יאָרן, אַז זײַן ווײַב איז געשטאָרבן און אַליין האָט ער זיך שוין געוואָלט אַ ביסל אָפּרוען, האָט ער האָט ער געזוכט פֿאַר זײַן איינציקער טאָכטער אַזאַ חתן, וואָס זאָל קענען פֿאַרטרעטן זײַן אָרט און איבערנעמען דאָס געשעפֿט. דאָס זעלבע האָט אויך געמיינט זײַן טאָכטער. מלכה בערצעס, אַזוי האָט געהייסן זײַן טאָכטער, איז נישט געווען אַזאַ פּאַרשוין, ווי טייבעלע רב לייבצעס. דערפֿאַר איז זי געווען פֿונדאַמענטאַלער פֿון טייבעלע רב לייבצעס. טייבעלע האָט טאַקע געהאַט שוואַרצע אייגעלעך, רויטע בעקעלעך, לאַנגע ברעמען, שיין געקראַזלטע האָר, אַן אויסגעטאָקט נעזל, אויסגעשניצטע ליפּלעך, ליפּעלעך. זי איז אָבער געווען אָט דאָס, וואָס מען רופֿט אָן אַ רוחניות. וואָס מען רופֿט אָן אַ רוחניות. זי איז געווען אַ רוחניות, זייער, זייער אַן איידל באַשעפֿעניש, גרינג ווי אַ פֿעדער און לופֿטיק ווי אַ מלאך. מלכּה דאַקעגן האָט געהאַט גרויסע גראָע אויגן, לאַנגע ליכטיקע האָר, אַ ביסל אַ גראָבלעכע נאָז, פֿולע ליפּן, און אַליין הויך און גרויס מיט לאַנגע גראָבע הענט, און פֿון דעסטוועגן נישט קיין מיאוסע. מאָטלען איז זי פֿון דער ערשטער מינוט אָן אַזוי שטאַרק געפֿעלן געוואָרן, אַז ער האָט קוים דערלעבט די מינוט, די רגע, ווען זײַנע עלטערן האָבן זי גענומען צו זיך אויף שבֿועות. אַך, אין די דאָזיק אין די דאָזיקע צוויי טעג האָבן נעבעך אונדזערע מאָטל מזיק האָט נעבעך אונדזערע מאָטל מזיק איבערגעטראָגן אַלע שמערצן פֿון דער ערשטער ליבע. שטעלט אײַך פֿאָר, ערשטע ליבע, און הײַנט אין אַמעריקע הייסט עס the first love. שטעלט אײַך פֿאָר, אָט זעט מאָטל מיט זײַנע אויגן די דאָזיקע, מיט וועלכע ער דאַרף אָפּלעבן אַ וועלט. אָט קוקט זי אויף אים מיט אירע קלוגע גראָע אויגן. אָט שמייכלט זי, און דאָס פּנים פֿלאַמט איר פֿאַר פֿרייד. אָט הערט ער איר קול. זי רעדט, נאָר נישט צו אים. זי לאַכט, נאָר נישט צו אים. ער איז אַ חתן און דאַרף זיך שעמען. אָט פֿאַרקאַטשעט זי די אַרבל, און אירע ווײַסע דיקע הענט בלײַבן נאַקעט. און ער, מאָטל נעבעך, איר אייגענער חתן, טאָר זיך אַפֿילו נישט קיין קוש טאָן, טאָר זי אַפֿילו נישט קיין קוש טאָן. די מאַמע מעג שטיין און צעפֿלעכטן איר די לאַנגע, ווייכע, שמעקנדיקע צעפּ, און ער, מאָטל, טאָר נישט. און וואָס פֿאַר אַ פּשוטע זײַן כּלה איז, זי קאָכט אַליין און באַקט אַליין און מאַכט אַזעלכע בלינצעס, וואָס צעגייען זיך אין יעדן אבֿר, כאָטש אַ וואָרט איר זאָגט, כאָטש אַ האַלבע וואָרט, כאָטש אַ וואָרט איר זאָגן, כאָטש אַ האַלב וואָרט, כאָטש אָנרירן זי אין איר האַנט, אין איר קלייד, נאָר שאַ! אָט גייט זי גלײַך צו אים, צו מאָטלען, זי נעמט בײַ אים אַרויס דעם גאָלדענעם זייגער פֿונעם קעשענע, דעם זייגער האָט אים דער מחותּן געשענקט אַ מתּנה, און פֿרעגט בײַ אים, צי עס געפֿעלט אים די מתּנה. אָ! ער פֿילט, אַז זי שטייט לעבן אים, ער רירט זיך אָן אומגערן בײַ דער האַלט, בײַ דער, בײַ דער, בײַ דער האַנט. זי קוקט אויף אים און שמייכלט. ער נעמט זי אָן שטאַרקער בײַ דער האַנט. ער רירט זי אָן אומגערן בײַ דער האַנט. זי קוקט אויף אים און שמייכלט. ער נעמט זי אָן שטאַרקער בײַ דער האַנט. זי לאָזט זיך. ער כאַפּט איר האַנט און וויל זי אַ קוש טאָן. קומט אָט די מאַמע. דעם זעלבן שבֿועות איז אויך מאיר קוואַשעס כּלה, טייבעלע רב לייבצערס, געקומען אויף יום-טובֿ צו זײַנע עלטערן. ניין, נישט רב לייבצער ר' פּינחסלס טאָכטער איז געקומען. דאָס איז געקומען עפּעס אַ פּרינצעסין, עפּעס אַ בת-מלכּה פֿון 1001 נאַכט. איידל און לופֿטיק, אײַנגעטונקען אין זײַדנס און אין גאָלד, קוים-קוים וואָס זי רירט אָן מיטן פֿיסעלע די ערד, אַ רוחניות, וואָס עסן עסט דאָס ווי אַ פֿייגעלע, און פּישטשען פּישטשעט דאָס ווי אַ שוועלבעלע. מאָלט אײַך, וויפֿל זילבער, וויפֿל גוטס האָט מאירס מוטער אַרויסגענומען פֿון די קאַסטנס, וויפֿל האָט זי אָנגעקאָכט און אָנגעבאַקן לכּבֿוד דעם דאָזיקן טײַערן און ליבן גאַסט, וואָס אין האַרצן פֿילט זי, אַז זי איז נישט ווערט צו זיצן מיט איר בײַ איין טיש. מאירס פֿאָטער, דער האָט מורא אַפֿילו אַ קוק צו טאָן אויף דער כּלה. ער ציטערט, טאָמער חלילה כאַפּט ער זיך אַרויס מיט אַ גראָב וואָרט. און מאיר, מאיר איז רויט, ווי אַ צוויק. זײַנע גראָבע באַקן זענען נאָך מער אָנגעבלאָזן, און דער שטערן שוויצט אים מיט סכּנת־נפֿשות. עס מאָלט זיך אים רק אויס, אַז ער זיצט נישט אַקוראַט. ער רוקט אַלע מאָל אָן דאָס היטל שטאַרקער און שטאַרקער. ער באַראַבאַניעט מיט די קורצע גראָבע פֿינגער איבערן טעלער. דער פֿאָטער וואַרפֿט אויף אים אַן אויג און טרעט אים אָן אויפֿן פֿוס. נאָר דאַנקען גאָט, אָט טראָגט מען שוין דעם פּאָלומעסיק מיט פֿיש. מאיר ווערט לעבעדיקער. מאיר האָט ליב פֿיש פֿון תּמיד אָן. ער עסט געשמאַק, מיט אַפּעטיט און פּאַטשט מיט די ליפּן. דער פֿאָטער איז אויסער זיך. ער לייגט אַוועק לעפֿל און גאָפּל, ווערט רויט, ווי אַ צוויק, און קוקט אויפֿן זון מיט אַזאַ רציחה, ווי ער וואָלט אים וועלן דורס זײַן. פֿון דעסטוועגן, אַז ס'איז געקומען צו דער חתונה, איז אויך דער פֿאָטער נכשל געוואָרן, געכאַפּט אַ איבעריקע כוסה, און די צונג האָט זיך אים אויפֿגעבונדן, געטרונקען אַ ביסל צו פֿיל אפֿשר. ער איז צוגעגאַנגען צום מחותּן, צו רב לייבצער, רב פּינחסלס, אַרומגענומען אים אויפֿן בעל-עגלהישן אופֿן און האָט אים געפֿרעגט אויף קאַטאָוועס, צי ווייסט ער דעם חילוק פֿון אַ פֿערד ביז אַ שקאַפּע און ביז אַ זשערעבעץ. אַ סקאַנדאַל! אַ סקאַנדאַל! דאָס זאָל געווען זײַן פֿאַר דער חופּה, וואָלט רב לייבצער פֿאַר דער חופּה וואָלט רב לייבצער רב פּינחסלס געוויס געפֿאָרן צוריק אַהיים. אַצינד איז שוין געווען פֿאַרפֿאַלן. אַ סקאַנדאַל! אַ סקאַנדאַל! אויף מאָרגן, אַז מאירס פֿאָטער האָט זיך אויסגעניכטערט, האָט ער דעם מחותּן מפֿצה געווען פֿאַר דעם בזיון מיט מזומנס, און געזעגנדיק זיך מיטן זון, מיט מאירן, האָט ער אים אויג אויף אויג אַזוי געזאָגט.